Padagos ganyan ang pag-ingkaminar ka National Food Authority o NFA sa mga paraoma na sa inda ipabakal ang pig-aaning paroy. Sa datos kaya kan ahensya, hibaba pa sa 10% kan pig-aani kan mga paraoma ang pigpapabakal sa inda, mantang ang lampas 90% naman ang napapasiring sa mga private traders. Aminado sa ng NFA na sasakitan sindang kumbinsiron ang mga paraoma urog ng posible subuot na may mga private traders na pigbabakal ang produkto sa mas mahal na kantidad. Sa ngunyan, 19 pesos kada kilo ang tangro kan NFA sa mga paraoma. Prevailing na average price kang traders is nasa 21 ang paroy sa Bicol region ngunyan ng average price. So mas alangkaw sa inda. So kami ang tigigibo mi nakikipag-coordinate sa mga LGUs para madagdagan man so buying price kang NFA. Dagos naman na pigbiklad kan tagapagtaram kan NFA Bicol na padagos man ang sindang pakikipag-olay sa mga lokal na gobyerno. Ngani matabangan sinda sa mga paraoma, ini sa paagi kan Palay Marketing Assistance Program for Legislators and Local Government Units o PALGU. Kung sa inmataunin subsidiya, ang lokal na gobyerno sa mga paraoma na mapabakalin paroy sa NFA. Digdi po sa proposed na PALGO with Provincial Government of Albay, madagdag po ki 3 pesos ang Government of Albay sa 19 pesos. So sa ngunyan po naghahalat pa lang po kami kaya di pa po ini pwedeng i-implement digdi sa Albay. Pig-asigurar sa nakan ahensya, waraan NFA kan pigaapod na risiko o kalta sa timbang kan paroy, asin tama sa timbangan sa indang pigtatao sa paraoma. Po sa NFA nindo ipabakal ang sa indong mga palay harvest jawa kadikit po jawa 10% kang harvest ninda para makadagdag po sa buffer stock ang sa tuyang nasyon sa in kaso po may mga calamities may makukuha po kita tulos na bagas di po kita mamumroblema. Pinagduunan sa nakan tagapagtaram kan ahensya da kulang tabang sa nasyon kung sa NFA papabakal ang mga paroy. Urog ng sa NFA hali ang mga bagas na gamit sa mga relief operations kan gobyerno in kaso may kalamidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.